Toma Junio praeceptori suo. Quamquam quam, quam statura ma pod mea praeceptor optime, epistolium quodam numeris metricis e lucubratum ad te dare, non satis tamen fabuisse me existim nisi alio in super soluto stilo ex arasem. Incredibilis en illa et singularis animi mei gratitudo, quam tua ex debito vindicant in me merita, non constricto illo et certis pedibus ac syllabis angustato di candi genera exprimenda fuit sed oratione libera immo potius si fieri posset asiatica verborum exuberantia quam uis quidam satis exprimere quantum tibi debiam opus meis viribus longe maius et iam si omnes quos conquo aristoteles quos cumque parisiensis ille dialecticus congessit argumentorum topus ex in amire, et iansi omnes elocutionis fonticulos ex aurire. Quereris tu, ero, quod merito potes, litteras meas raras ad modum et perbreves ad te de latas Ego, ero, non tam doleo, me adio iucundo, adioque expetendo de fuisso ficio, quam gaudio at paenex ulto, eum me namicitia tua tener locum, qui possit crebras a me epistolas flagitar. Quod autem hoc plusquam trenio, nunc ad te scripsrim, quae ut ne in peius trahas, sed pro mirifica ista tua facilitate et candore, in mitiorem partem interpretari digneris. Deo enim testor, quante instar patris colam, quam singulari etiam observantia te semper prosecutussim, quamque veritus quartis meis tibi obstrepere, curo nempi cum primis, cum tabellas meas nihilali ut commendet, ut commendet raritas. Deinde, cum ex vehementissimo, quo tui afficior desiderio, ad esse te semper cogite, teque, tanquam praesentem alloquar et intuear, dolo ricue meo, quod in amore fere fit, vana quadam praesentiae tuae imagination ad blandiar, ver eor profecto simula clitoras ad te mitendas meditarer, ne in mente mihi subito veniret quam longinco a me distes terrarum intervallo, ad quae ita recru dolor absentiae tuae, iam prope consopitus, som neunque dulce discuteret. Biblia Hebraea per gratum sane munustum, tum iam pridem accepi. Haec scripsi Londini inter urbana diu articula, non libri sut soleo circunsectus. Si qui digitur in hac epistula minus arriserit, tuanque frustrabitur expectationem, pensabitur alia magis elaborata, uvi primum ad musarum spatiare diero. Londino, mensis marti, die vicesimo sexto, anno millesimo sescentesimo vicesimo septimo.